Timersortarfiit Nunaat, tikilluaritsi. Ullumikkut unammiffiit ullut pingajussaat. Træner. Ullumikkullu. Træner i. Siulliit malinnaaffigisassagut tassa AVI arnartai aamma Anja. GSS arnartai. Anja. AVI-mi arnat. Normusi allanngunngittat. Normusi allanngunngittat. AVI-mi arnat taagulaassavagut tassa nummer 1-imi Aila Gulager, nummer 2 Karina Kreutzmann, nummer 11 Pipaluk Møller, nummer 13 Katrine Lyberth, nummer 7 Margit Zeeb, nummer 12 Eufemia Kreutzmann, nummer 5 Ineluk Sexton, nummer 3 Paninnguaq Platou, taavalu holdiareeralugu Nunnu Kreutzmann, sungiusaasoralugillu Alipaara Kreutzmann aamma Albert T. Skifte. Massakkut GSS arnartai uku arsartorissavai. Nummer 1, Nukannguaq Berglund. Nummer 2, Aviaja Ørum Christiansen. Nummer 3, Parnannguaq Kreutzmann. Nummer 4, Christiane Michaelsen. Nummer 5, Ina Hansen. Nummer 6, Ittimangiu Bianco. Nummer 7, Henny Ostermann. Nummer 8, Pakkulaq Joelsen. Nummer 9, Arnannguaq Thiesen. Nummer 14, Susie Danielsen. Taavalu Emilia Munk Gregersen holderiuvoq, Anja Davidsen, sungiusaasuulluni kisianni nummer 10-mi allaqqavoq aamma. Tassani aqutsisuussapput. Første dommeritut Anna Sistai. Soorlulu anden dommeriussasoq Susie J. Henningsen. Yes. Pissanganassapput isiginnaarluinnassassinnut kissaapassi. Malinnaalluarisilu. Qujan. Piareerluinnalerput, piareeriarpata aallartissaagut. AVI hjem. AVI hjemmebaanertutut allaqqapput. Tavlersuaq malillugu tassa saamerlermi allaq kisitsisit malinnaaffigisassavut. Suu. Aap, immaqa iluarai immitsinnut naqqittariaqalaassanersugut anden dommeri. Jens Peter Jakobsen. Soorlu taanaalersoq. Suu. Taakku ersarissumik pissarsiarinnginnatsigit kisianni tassa Anna Sistai første dommeritut allaqqavoq. Suu. Taavalu. Aamma. Suli Susie, arsaq uku ilioraannarai. Aap. Tassa isiginnaariarneq akeqanngilaq. Kikkulluunniit isiginnaariarusuttut. Timersortarfissuarmut tikilluaqquagut. Aliikkutaanerusariaqarami taanna. Aliikkutaanerusariaqarami isiginnaariaqqusassata. Massakkut tassa aallartilivipput. Tunniinnannguaq aallartissapput. GSS ilisarnaatsik. Taamaarsuutigivaat. GSS avalassimasoq qaavi sai ukuupput. Nummer 3, Parnannguaq Kreutzmann. Nummer 8, Pakulaq Joelsen. Nummer 5. Nummer 5, Ina Hansen. Nummer 4. Nummer 4, Christiane Michaelsen. Nummer 9. Nummer 9, Arnannguaq Thiesen. Enilu. 1, Nukannguaq Berglund. Aap, nummer 5 una anisimaqqaalersoq, nummer 6 una isersimaqqaalersoq. Aap. Aap, ittumanngiup Bianco. Nummer 5, Ina Hansen angivoq. GSS-imi. AVM arsartorissavai nummer 12. Eugenia. Eugenia Kreutzmann. Taava sinaaniippoq nummer 2, Karina Kreutzmann. Nummer 7, Margit Zeeb. Nummer 5, Inaluk. Inaluk Zetzen. Taavalu nummer 3, Paninnguaq Platou. Nummer 11, Pipaluk Møller. GSS siulliulluni pointinnappoq. Nukannguaq Bjerglund aallartitsissaaq. Akunnattoortilaarpoq imminut. Sakkortuumik aallartikkamiuk Inaluk tiguneqarlugu arsaq avataanut anisiinnarpaa. GSS 2-0-imik siuarpoq. Eugeniamut. Anisiinnarlugu avammut GSS-ip. Aallartitsissaaq Eugenia Kreutzmann, AVM anitsoq. Tassa massakkut agguaasuupput GSS-imi Nukannguaq Bjerglund. AVM-inilu takusinnaasara malillugu nummer 2, Karina Kreutzmann. Unammisut naligiilerput tamarmik marloraarput. Avataanut anisiinnarlugu. GSS pingasoraarpoq. Parnannguaq Kreutzmann aallartitsissaaq. Nummer 11, Pipaluk Møller, AVM anitsoq. Torrallallugu palippaa. Marluullugu. Animmat GSS aallartissaaq. GSS sisamaraarpoq, AVE pingasoraartoq. Nummer 8. Pakkutaq Joelsen. Uanga. Atuatsinngitsoorpaa AVR-miut, taamaalillutik GSS tallimaraarpoq. AVE maniitsoq pingasoraartoq. Torrallallugu inissillugu Pakkutaq Joelsenip aallartitsitani iluatsippaa. Pukkitsumik, tiujuminaatsumik. Aap, tiguumariarlugu anilersoq takoriarami illuariapallu. Paninnguaq Platou iluatsippaa naamik. Illuatungaanut. GSS-imut. Nummer 9, Arnannguaq Thaysen. Aamma iluatsinnagu. Inaluk. Aallartitsissaaq. Sakkortujaakasimmiaq aallartitsissaaq. Margit Zeeb. Atillualaajussorpaa. Inaluk Zeetsen aallartitsissalluni piareersarpoq. Aamma iluatsillugu. Nummer 9, Arnannguaq Thaysen iluatsinngitsooramiuk. Inaluk aamma, Inaluk Zeetsen aallartitseqqinnerpoq. Saaverluavittarpoq. Suu. Tamatuma iluatsippat. GSS-ip iluatsippaa. Taavalu nummer 4, Christiane Mikaelsen. Aallartitsissalluni piareerpoq. Sakkortunaarluguli nummer 3. Parnannguaq Kreutzmannip sakkortuumik pasikkamik arsaq avataanani sinnarlugu. Margit Zeeb aallartitsissalluni piareerpoq. Nummer 6, Ittimangiup Bianco, aallartitsissalluni piareersarpoq, GSS. Aamma iluatsinngitsoorpaat. 9-9 aat. Suu. Suu, tamarmik qulingiluaqqapput. Aap, Ifina Kreutzmann iluatsippaa nitsi attupillallugu. Arnannguaq Thaysen inorsilaarlugu. Karina Kreutzmann aallartitsissalluni piareersarpoq. Arsaq anisimammat. Pointimik pissarsipput. 11-9. Paatsooqatigingajapput. Ifina Kreutzmann sakkukitsunnguamik. Sakkortuumik patittuusaariarlugu illuatungaani sakkukitsumik nakkartippaa. Karina aallartitsissalluni piareersarpoq. Nukannguaq Berglund. Ai, GSS. Nuk. Arsaq anisillugu Ifiniap GSS pointinngorpoq. 11-12. Nukannguaq Berglund. Iluatsinngitsoorpaat. Parnannguaq Kreutzmann. Ifina Kreutzmann aallartitsissalluni piareerpoq. Kreutzmannerpassuit. Au. Suasuata Nukannguup inorsittulaartarami. Joo. Massagassiittani. Aamma Arnannguaq angumerinngitsoorpaa. Paarlaapput. Nummer 3, Paninnguaq Platou anivoq. Nummer 1-ilu iserluni Aila Kuulager. Uu. Sakkortuumik patikkami iluatsippaa. Arsaq sangujoraartillugu. Team timeout. GSS-imut. Tassa 30 sekundit timeoutertarput. Sivikingajukkaluaq. Tassa paasissutissajukkaannaq. Suu. Assut tuavi. Kisianni ippassaq aamma eqqaallatsiarparput timeoutimi suli oqaluuserineqartarpa ilaa. Aap. Immaqa saassussinissamut qanoq iliussanerlutik kombinationit suut atussanerlugit. Taavalu piareersimanerit. Aap. Sikringikujuillu eqqumaffiginissaat annertunerusumik eqqaasarpaat. Sikringit suuppat. Suu. Tassa saassussilernermi illersuinermilu arsaq eqqaminut nakkariataassappat arsaaffik annikillisittussaagamikku. Arsaq tammiffissallu tungaa. Antiina eqquamiuk. Holdit ilaasa imminut eqqaamasittarput sikringilernissaminik suaartarlutik. Smashileraangamik aammalu blokerileraangamik. Illuinnarminik akoriartorlugu aamma iluatsinngilaa Christiane Mikkelsenip, Mikaelsenip. Pipalumila torrallallugu patikkamiuk. Ippinnia Kreutzmann aallartitsivoq. Opstilling fejleqarsimamik. Aat. Ingaluk Kristensen sakkortuumiaas patitsilluni. Pointimik pissarsipput AVI Maniitsoq 7-11. Ippinnia Kreutzmann aallartitseqqissaaq. Aap, iluatsingajakka torrallallugu annaappat AVI-miut. Aap. Kisianni dommeri takusimavaa overtrådt. Massakkut. GSS aallartitsissalluni piareerpoq, nummer 3. Parnannguaq Kreutzmann. Isersuupput. Aila Kuula. Patilluataavikkaluarpaa. Inaluk Kristensenip torrallallugu. Sakkortuumik smasherpaa. Inissillualaajullugu. Massakkullu AVI Maniitsoq aallartitsissaaq. Nummer 11, Pipaluk Møller. Sakkortungaatsiamik. Tuukasimmik. Aamma sangujoraarunarami silaannarmi. Suu. Taamaalilluni akunnattoortippaa. Qanoruna Ittimanngiu. Ittimanngiu Bianco. Aamma aallarteqqinarpoq Pipaluk Møller. Aamma akorluarpaa massakkut. Anisiinnarlugu Karina Kreutzmannip. GSS taamaalilluni pointinik pissarsivoq. 22-13. Nej, 13-22. Aamma Inaluk Kreutzmannip sakkortuumik patillugu akeraasap asseraluaraat arsaq avammut anisiinnarpaat. Taamaalilluni HVE 23-raarpoq, GSS 13-eraartoq. Aallartitsissaaq Aila Kuulager, HVE Maniitsoq. Aamma iluatsillugu point ataaseq pissarsiarinik uani sættimi ajugaassapput HVE. 24-13. Taamaalilluni sætti siulleq HVE ajugaavaa 25-13. Minutsit pingasut qaangiuppata aallarteqqissapput, aallarteqqaarpatalu uteqqissaagut. Aap, aallarteqqissattut piareerpugut. Sætip aappaa. Tassanilu aallarteqqaassapput AaVV Maniitsoq, Karina Kreutzmann aallartissallugu piareerpoq. Aamma akiata tungaani PGSS piareerluinnaqqissaarpoq. Karina inissilluaqqissaarlugu inoqanngitsumut. Inissillugu arsaq inissippaa. Taamaalilluni AaVV 1-0-imik siuarpoq. 2-0. Taamaalillutik aamma GSS avataanut anisiinnarpaat. Karina Kreutzmann. Titarneq tummartungajaavittarpaa. Ila. Ila. Aamma torrallallugu Eugenia Kreutzmannip arsaq inissillualaavilluni smasherpaa. Kiisami iluatsinngilaa Karinap. Taamaalilluni GSS Jutta Martin pointinnarpoq. Nukannguaq Berglund aallartitsissalluni piareerpoq. Ajunngivissumik aallartippaa. Aila Kuulaerip. Suanut. Aamma iluatsinngitsoorpaa. Sakkortuumik pasikkamiuk illuatungaani annaatereeraluarpaa kisianni qulaatinngitsooramikku. AaVV, Eugenia. Aallartitsilerpoq. Aallartitsilluartaartigaluni kingullertigut. Massakkut iluatsinngilaa. Taakkualu nummer 3, Parnannguaq Kreutzmann. Aallartitsivoq aamma iluatsinnagu. Sakkortuukkasimmi aallartikkaluarpaa. Nummer 11, Pipaluk. Aallartitsissaaq AaVV-mi. Tassa. Siuliussaqanngeriarlugu arsaq nakkaannarami. Aninasorileraluara taamaammat iserpoq. Aamma iluatsippaat GSS. Aila pilluanuunngitsuugaa. Mark GSS-imi nummer 7, Heni Ostermann. Iluatsilluavillugu. Kakkaak. Tassa. Aamma torrallallugu. AaVV-p anilersorigunagaluaraa isiginnaaginnaramikku. Massakkut tunuamillutik piareersimanerullutik. Nalup. Patillualaavippaa, ja. Aamma iluatsippaat. Tassa volleyball taamaakkami ingerlallualeraangamik holdimi aamma. Ingerlallualertarami. Ailap. Iserpaa. Naamik, corner aninerarpa. Aninerarpa suu. Suli Heine. Naligiilerput tamarmik arfineq-marluk. Ostermann aallartitseqallartuartinnarpoq aamma iluatsillugu. Ane Lusersenip aninasoralugu attunngikkaa. Kak. Efiniap. Tunuaninngaanniit forsvarslinjemik taama oqaatigalugu. Smasherpaa. Killigititaasut 3 meteri inorlugu tassa. Tunuaniittut smashisinnaapput tassanngaanniit. Inaluup. Aamma Inaluup. Torrallaqqinnaarlugu inissippaa. Assorsuaq smashiillaqqipput. Inalukkut. Aila, aallartitsinissaminut. Aallartitsivoq. Aamma. Aamma. Natsiaqquinnarluit tamatumuuna. Unammisut naligiipput, tamarmik qulingiluarput. 9-9. Taava GSS-imi aallartitsilerpoq nummer 9. Arnannguaq Thiesen. Nitsimi qanilliartorpai. Suu. Libero nummer 14 iserpoq GSS-imi. Susie Danielsen. Akuasuminoornerat qaninaarlugu nitsinut. Karinap iluarsinngitsoorpaa. Christiane Mikaelsen, GSS, aallartitsivoq. Saniani Karina Kreutzmann piareersimasoq tusaasimasuuguniuk maakit. Suu. Aamma Efiniap torrallallugu smasherpaa. Atuisoq periarfissinngitsoorlugu. 11-11. Nummer 7, Margit Zeeb, aallartitsivoq. Ai. Suumi tulermat perianngittuinnarpaa. Margit Zeeb iluatsinnagu. GSS. 12-12. Sæt siulleq. Avi ajugaanikuuaa. Ittumangiup Bianco. Inoqanngitsumik inissilaaginnarlugu patinniartuusaariarlugu. Emilie Kreutzmann. Karina aallartitsilluni piareerpoq. Oh. Oqaloqatigiinnera kinguneranik paatsuungarpasilluni arlaat kiatigussanera nalornisigigamikku taamaalilluni sakkortoorujummik. Illuatungaani avataanut anisiinnarpaat. Sigiinnarlugu. Naligiittuarsinnaaluamik AVE 15-12-imik siuarpoq. Karina Kreutzmann. Ina Luisetsen, Naammat Tunuaninngaanniit. Patippaa akuruminaatsumik. Christiane Mikaelsen. Karina aallartitsivoq. Aamma inissilluarnarlugu Ailap. Qeqqanut inoqanngitsumut. Joo. 17-12. Karina Kreutzmann aallartitseqattaalaajussorpoq. Paninnguup Berglundip illuatungaanut neriasaarneranik kingunerisaanik AVE piareersimanngitsoq. Nukannguaq. Aa, Nukannguaq. Nukannguup taamaalillattaartaramiuk ilaanni pisarisarpai. Piareersimanngitsut. Qatanngutaani atia nuuttooraluarpaa. GSS suunngitsorpat. Eufemialu aallartitsilerluni. Anaanerlukkunaraluarlugu toqqallaannarpaa. Joo. Taamaalillugu GSS-imi nummer 3 Parnannguaq Kreutzmannip namminerlu aamma massakkut aallartitsissalluni. Inaluk aamma sisamariarpat AVE-ermiut Inaluk nitseqquinnarlugit patikkaluaramiuk. Massakkullu. Tamatumuuna iluatsippaa. Iluatsippaat. Aamma Inaluk. Ulapippallaalaartoortarami. Joo. GSS-ermiut agguasuat. Aa, takuuk. Tassani pisarisittoorpoq. Joo. Ilaanni immaqa, ilaanni saassussinissaanut periarfissinnaagaluarlugit illuanorniapallattoortarlugu. Joo. Iluannimi iluatsittarpaa. Pipaluk Møller. Sakkortulaakasivik. Aallartitsivoq. Torrallallugulu. 20-15. Timeout. GSS. Anja Davidsen. Timeoutimik qinnuuvoq. Nummer 11. Pipaluk aallartitsissaaq. Aamma iluatsillugu. 21-15. 21-16. Henny Ostermann, aallartitsissalluni piareerpoq GSS, Nuuk. Karina pakisarsualaavippai. Kisianni aamma illuatungaani piareersimapput. GSS taamaalillutik aamma pointit pissarsipput. Kingullermik Henny Ostermann saavertaqattaalaavissorpoq. Joo. Massakkut aappassaa. Oj! Gitte Mangiup Biancup iluatsinngitsoorpaa. Aila Kuulaga aallartitsissaaq. Aamma inissittualaavillugu Evgeniap. Taamaalilluni AVE 23-qarpoq. Sivitsoraluttuinnarnerani malunnarami ilai holdit siuaraluttuinnartartut. Joo. Taamaalillugit. Qanoq overblikkeqarnerit tunuanut inissiillattaartarput. 24-17. Aida Kuulaga. AVE Maniitsoq. Iluatsikkuniuk satsit marluk ajugaasimassavaat. Tassalumi. Tassalu. AVE immikkoortup aappaat ajugaavaat. 25-17. Immikkoortoq pingajussaat aallartinnissaata tungaanut. Nipangersimalaarpugut. Ja, arnani isiginnaakkagut. GSS aamma AVE aallartittarput immikkoortut pingajuat takannalu Nukannguaq Berglund siulliulluni aallartitsissaaq. Animmat GSS pointinnappoq. Nipiiniap sakkortuumik patikkaluarpaa avammut anisiinnavillugu. Nukannguaq Berglund. Aamma anisiinnarlugu. Aila Kuulager. Tassa overblik tassuuna atortaramikku. Kakkaak. Aap, isersimavoq Inaluup patittaa. Smassiga. Dommeri aalajangerpaa isersimasimasoq. Nipiinia Kreutzmann aallartitsivoq. Sisamariaramikku. Taamaalilluni GSS pointinnappoq. 2-2. Nummer 3, Parnannguaq Kreutzmann aallartittarpoq. Parnannguaq torrallallugu. Sakkukitsunnguamik patippaa. Suu. Namminerlu aamma aallartitsissalluni piareersarpoq. 3-2 GSS-imut. Suinnarminik. Nukannguup suinnarminik kaarteriaraluarpaa. Nummer 11, Pipaluk. Aallartitsivoq. Ai. Marloriarunaraluarpaa. Suu. Aamma. Ai. Aamma quleqatsiinnarmikkut. Tassa. Talerpimmi attoriarlugu saamimmi attoraani kingusinaalaarluni saamia malernaaguni fingerslagimi taasartagaanni. Suu. Dobbeltslagimi taasaramik. Naluk. Assut smasherusussuseqartarpoq. Suu. Iveramut. Pukkimut, kamut. Naluk. Pateqqiinnarlugu. Iluatsippaa. Iluatsinngilara pateqqiinnarlara. Inissillugu tamatumuuna. Pipaluk Møller. Tilerpoq. Assa. Kakkaak. Pakkutaq Joelsen tigunerlullugu. Taallualaavippaat. Tanortaja. Iluatsilersavaat. Aap, aamma iluatsippaat. Assersuutilaajussorput uani. Naluk. Ja, torrassappaa. Naluk pointimik pissarsillutik AVI. 7-3. Assorsuaq AVI-rmiut ila målboltillaqqipput. Iluatsinngitsoorpaat Ipaaruata. Susie Danielsen. Suli, Pipaluk. Karina. Aita. Naluk. Aamma iluatsinngitsoorpaat. Nitsinut qaninnaartooraangamikku tigunissaat nangaassutigilersortaramikku tassa. Asseriassanerlugu imaluunniit ataanut utaqqiinnassanerlugu. Timeout. GSS timeouterpoq. Uani angutini unammipput illuatungaani. Aasiaat Volley aamma AVS. AVS sætsini marlunnik ajugaarsimavoq. Massakkullu 12-7 siuaqqalsoq. Tassa AVS-ip finalernissaanut qanilliartorujoorpaa. Periarfissaqarluarpoq assut. Suu. Kisianni suli qulakkeerneqanngillat. Assa. Assa. Sakkortungaatsiami saavertarpoq Pipaluk Møller. Nikerartilaarpai sakkortuumik. Suu. Aammalu sakkukitsumik. Soorlu uani sakkukitsunnguamik patippaa. Aamma Nikingiap nitseqqiinnarlugit. Paaniminnut lakkarmat. GSS isumaqarpoq. AVI qularaartoq. Henny Austermann. Saavertussanngorpoq. Massakkumuugallartoq GSS talimiit illuinnaat akoriagaangamik allarluinnarmut allartarnerat suli iluatsinngilat. Suu. Ifinia Namik Aida Kulager. Aallartitsivoq. Aamma iluatsippaa. Nitsernerata akunnattoortillugit periarfissinngitsoorpaat AVR-miut. Nummer 9, Arnannguaq Thiesen. Aallartitsissaaq. Iluatsillugu. 6-11. Aallartitseqqissaaq. Torrak iluatsissimavai saavertarnini. Aap. Nå. Aamma annaasillualaavippoq nummer 3. Parnannguaq Kreutzmann. Margit qanormaa. Aat Margit Zeebip. Sakkukitsumik. Itsi. Tupillallugit nakkartippaa. Taamaalilluni AVI 12-6-imik siuarpoq. Inaluk Zeuthen. Sakkortulaakkasimmiaq aallartitsaaq. Aamma iluatsillugu. Akunnattumik aallarneqqortussusilimmik. Ilaanni akunnattumik, sallaanerulaartumik, sakkortuumik, soorlu uani sakkortuumik. Karina Kimut. Oj. Pipaluk iluatsinngitsoorpaa. Tassa volleyballimi sanilip ilisimatereernissaa kia arsaq tiguneqarnera pingaartorujussuuvoq. Tungiminillu aallaannartoq nalunaareertarput. Suu. Sapinngisamik. Aana, aana, aana. Piniap sakukitsunnguamik. Illuatungaanut nakkartippaa. Marke Zeeb, Avi Maniitsoq. Bum. Issersuaq patitsisartittarpoq. Kuasuata. Smasherisussat ingerusunngitsuulaartaramik. GSS. Pakkutaq Joelsen. 8-14. Aamma iluatsinnagu. Karina Kreutzmann illuatungaanut aallartitsissalluni arsaq utaqqivaa. Ai, aamma iluatsinnagu. 9-15. Nukannguaq Berglund. GSS Nuuk. Aamma Henny Ostermannip iluatsinngitsoorpaa, allanut nueriaraluarlugu. Passimiut imaluunniit Inussamiut annersiinnarluni imminut. Eugenia Kreutzmann, Avi Maniitsoq, aallartitsilerpoq. Torrallallu titarnermut soorlu tikka. Suu. Nummer 3, Parnannguaq Kreutzmann, GSS, aallartitsilerpoq. Angalap inisseriaraluarpa. Centimeterpaalunni sinnerlugu titarneq. Parnannguaq Kreutzmann, GSS. Sakkortuukasimmik. Christian Mikaelsenip sakkortuumik smasheramiuk. Tassani tassa. Takutippaa agguasuata Nukannguup illuanoorniapallaannarnagu smashiisussanik iluamik tunioraruni qanoq iluatsitsisinnaallutik. Parnannguaq Kreutzmann pointerpaalunni pissarsivoq. Nukannguup arsaq avataanut anisiinarlugu. Kakkaak. Sakkortoorujussuarmik aallartitsigami Pipaluk Møller. Pipaluk assut saaverluaqattaarpoq. Suu. Kisianni anisillugu uani. Una sakkortulaalaaq. 14-19. Takanna Heini Ostermann aallartitsilerpoq. Aatsa. Eugeniap forsvariminngaanniit smasherpaa. Aila Kuula aallartitsissalluni piareersarpoq. Sakkukitsunnguamik inissillugu aallartitsisarami. Aap, Inaluk Zetzen. Patitsani iluatsippaa. GSS-imitoq eqqorluulaaginnarlugu. Inaluk assut patitsillaqqippoq. Joo. Nuanniippoq isigalugu. Pissittarnera nitsinni qaangiinni ajoraluarpoq. Suu. Kisianni assut nitsi qulaatissallugu ilikkarsimavaa. Aana. Kisianni misiinnarlugu. Aa, tanneqaani anivoq. 15-22. Nummer 9. Arnannguaq Thiesen. Aallartitsilerpoq. Inaluk. Namminerlu saavertussanngorluni. Suu. 23-15. AVI Maniitsumut una nassassatippangiussaat ingerlanneqarpoq. Aamma torrallallugu. Inisseriarlugu aallartikkamiuk. Pointi ataasiinnanngorpoq. Kingulleq. Tassami asu AVI taamaalilluni immikkoortut pingajuat aamma ajugaaffigivaat. Unamminermilu 3-0 ajugaallutik 25-15. Tullinnguullugit unammisussat malinnaaffigisassagut tassaapput angutini KTVI aamma I-69 ataatsip qeqqa aallartittussat, tassa angutini KTVI aamma I-69 taakkulu aamma marluullutik suli finalernissamut periarfissaqarniarunik arlaat ajugaasariaqassaaq, pissanganassamarput taakkua. Suu. Aallartileriarpatalu minutit tallimat sioqqullugit tutsiuteqqikkumaarpugut. Qujanaq.